sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, biensir, mo swet zot tou labienveni atraver lezond de moradio.com. Se mardi swar, zot konn tre bien, Sawa Le Sega. La kot nou al dan les allées de souvenirs du séga du passé, des années 60, 70, 80 et bien sûr des années 50. Alor donk la, mo swete zot finn instal zot tre bien a ekoute set emision se swar. Nou fer enn koukou e bienveni a tou lemonn. E la, e mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. On y va tout de suite avec Yo-Yo. On y va. Alala! Alala! Donn li mama! Alala! Alala! Donn Kouma ki fer mwa plezir, ala li get mwa traver. Ala la, li zafin bien dimal zot tou. Pa kone kot li gagn sa. Ala la, mo kouma ki fer mwa plezir, ala li get mwa traver. Avantir mo sa Liza, mo ti esper atann Liza. To napa ti vini, napa kone kot to ti ale. Avantir mo sa Liza, mo ti esper atann Liza. To napa ti vini, napa kone kot to ti ale. Ala la, so zip pou desire zot tou. Depi lesou mo gete. Ala la, gato koko koko zot tou. Sakenn gagn so morso. Ala la, so zip pou desire zot tou. Depi lesou mo gete. Ala la, gato koko koko zot tou. Sakenn gagn so morso. Ah, Liza finn gagn dimal, mama. Liza finn gagn dimal. Ah, Liza finn gagn dimal. Zo met ledwa dan so lizie. Oule! Liza finn gagn dimal, mama. Liza kontan sote. Ah, Liza kontan sote. Tou, tou tan de tap so mole. Ala la! Liza kontan sote, sote. Liza kontan sote. Ah, Liza kontan sote. Zo met ledwa dan so lizie. Oule, mama! E vwala, biensir, nou fer enn koukou e bienveni a le de Zozi, Zozi One e biensir Zozi Latchman. Bonswar a zot, bienveni sur moradio.com. Nou pou Sawale Sega des années 60, 70, 50 et des années 80. E vwala, biensir, zot ekout an se moman Sawale Sega, nou finn ekout Liza avek, biensir, avek Yoyo, loter, konpoziter de set sanson, e biensir, Denis Souni di Yoyo. Alor donk, vwala, mo swet zot tou labienveni. Enn sali a Lucien One ki fek zwenn nou atraver lezonn. Salut à toi, Lucien, et bienvenue à travers le www.moradio.com. Monsieur Roger Augustin, le papa de Jean-Claude Gaspard. Sa ki apel Rowena Toupre, non. Seki kouma twa, mo pa oule. Ah ouais. Ekout sa ti sante la, ekout so bann ti parol, ekout so kote mizikal anmemtan. Mo gete si to le mazine, me seki kouma twa mo pa oule. Toutaler to pa dir mwa kifer mo rant tar dan lakaz azordi. Toulezour ler mo vini, to dir mwa eta ki kote to sorti. To koze kouma dir mo pa to. Et voilà, bien sûr, nou fer enn bonswar e bienveni a Madeleine Dondi. Et salut à toi, Madeleine. Mo ale. Lerla ki to kriye, lerla ki to angoise, mo ki fer to pa sikwe. Li dir twa gramatin ler mo ale la ki mo pa pou kapav mo travay. Mwa mo mazine kan mo pa la isi dan mo lakaz to donn bal. Ah, mwa sa mo napa le manier ki to le prete. Ek sa kouma dir kan mo koz ar twa toultan to mazine. Sa ki to ti le kan to koz ar mwa mo fer kouma to zanfan. Ah, mwa sa to napa dir, retourn kouma lontan. Pa gete si to le mazine, me seki kouma twa mo pa vle. Toutaler to pa dir mwa kifer mo rant tar dan lakaz azordi. Toulezour ler mo vini, to dir mwa eta ki kote to sorti. To koze koumadir mo patron, mwa ki pou koumadir to piti. Li fer dan gramatin, ler mo pran mo ti tant dan lame pou mo ale. Lerla ki to kriye, lerla ki to angoise, pou ki fer to pa si pre. Li dir twa gramatin, ler mo ale la ki mo pa pou kapav mo travay. Mwa mo mazine kan mo pa la isi, dan mo lakaz to donn bal. Dan gramatin, ler mo pran mo ti tant dan lame pou mo ale. Lerla ki to kriye, lerla ki to angoise, pou ki fer to pa si pre. Li dir twa gramatin, ler mo ale la ki mo pa pou kapav mo travay. Mwa mo mazine kan mo pa la isi, dan mo lakaz to donn bal. Ah, mwa sa mo napa lemanier ki to le mo ete. Ek sa koumadir kan mo koz ar twa toultan to mazine. Twa ki to ti le kan to koz ar mwa mo fer kouma to zanfan. Ah, mwa sa to napa dir, retourn kouma lontan. Li fer dan gramatin, ler mo pran mo ti tant dan lame pou mo ale. Lerla ki to kriye, lerla ki to angoise, pou ki fer to pa si pre. Li dir twa gramatin, ler mo ale la ki mo pa pou kapav mo travay. Mwa mo mazine kan mo pa la isi, dan mo lakaz to donn bal. Et voilà, bien sûr, Roger Augustin, Seki kouma twa, mo pa vle, sur le www.moradio.com. Ça, c'était en 1961. Alors, donc, nou pou kontigne avek enn ti Zozo Pingo de Ramon. On y va tout de suite dans les années 70. Gramatin mo leve, mo pran mo sime, mo al travay. Mo kit mo fam dan lakaz, li pran galan marmay deryer mwa. Mo avoy Zozo Pingo dan lezer, mo fer mo serin gazouye. Mo serin gazouye pou kriy kaka twa lor brans. Kaka twa lor brans, lor leker filao. Lor leker filao, li vey sa ki pase, li gazouye. Sa kaka twa li gazouye, boukou dimoun pa konpran. Sa kaka twa li gazouye, li koz galan marmay dan lakaz. Mo ouver laport, mo rantre, ala mo koste bor lafnet. Ala mo koste bor lafnet, mo trouv galan marmay pe ale. Si lakoler ti a pran mwa, wi, si lakoler ti a pran mwa. Si lakoler ti a pran mwa, mo ti a tchoum mo fam, mo bate. Mo pa pou bat twa ar baton, non, mo pa pou bat twa ar kouto. Mo pa pou ni koup to figir, pran tou to bagaz pou to ale. Twa fam kouma twa mo pa vle, lavi vakabon mo pa kite. Twa fam kouma twa mo pa vle, to mem ti fam ki a donn mwa lamour. Wati lole la lelo, wati lole la lelo. Wati lole la lelo, le la e la e la e la la. Wati lole la lelo, wati lole la lelo. Wati lole la lelo, le la e la e la e la la. Mo ouver laport, mo rantre, ala mo koste bor lafnet. Ala mo koste bor lafnet, mo trouv galan marmay pe ale. Si lakoler ti a pran mwa, wi, si lakoler ti a pran mwa. Si lakoler ti a pran mwa, mo ti a tchoum mo fam, mo bate. Mo pa pou bat twa ar baton, non, mo pa pou bat twa ar kouto. Mo pa pou ni koup to figir, pran tou to bagaz pou to ale. Twa fam kouma twa mo pa vle, lavi vakabon mo pa kite. Twa fam kouma twa mo pa vle, to mem ti fam ki a donn mwa lamour. Wati lole la lelo, wati lole la lelo. Wati lole la lelo, le la e la e la e la la. Wati lole la lelo, wati lole la. Et oui, bien sûr, zot pe ekout Sawale Sega avec moi, Mister J, derrière le micro. La kot zot ete dan lemond, si zot pe ekout nou, nou fer zot tou enn bienveni, e nou dir enn bienveni a Madeleine Dondi, e osi enn bienveni a Achou Acha. Wati lole la lelo, le la e la e la e la la. Et bonne écoute à zot tou. Un salut et bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut Jocelyne. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot nou konper mo pe asize. Mo sorti lavil, mo vinn dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot nou konper mo pe asize. Dan mo kote kouma dir momem, dan mo kote kouma dir momem. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Mo sorti lavil, mo vinn dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot nou konper mo pe asize. Mo sorti lavil, mo vinn dan mo lakaz, mo vinn dan mo lakaz, kot nou konper mo pe asize. Dan mo kote kouma dir momem, dan mo kote kouma dir momem. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Pardon konper, se pa mwa loter, fam la ki ti apel mwa pou bien matla me pou twi pinez. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri dan mo lakaz la, kout pie va roule don. Napa vinn fer plezantri. Et voilà, kout pie va roule. Ouais, kout pie va roule, nou di Cyril Labonne, mes amis, à travers les ondes de www.moradio.com. Un salut à Kovilen Norsingen ki fek zwenn nou à travers les ondes. Et voilà, mo swete ki zot tou finn instal zot tre bien, parski la, nou pe fer bann ti vwayaz an souvenir. Ouais, le voyage de souvenir dans les allées des années 70 et des années 60, des années 50, et uniquement à travers les ondes de moradio.com. Alors donc, c'est Sawali Sega ki mo la avek zot tous les mardis soirs, à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Et la, mo kone zot finn ekout li, zot finn ekout so repriz de Warren Permal. Alors donc la, mo fer zot ekout so lorizinal, la chanson Agatha avec Richmond Ribi. Bon, voilà, sa vini la, hein. Prend son temps, prend son temps, hein. Allez, on y va. Mo kriy Agatha, mo zoli fam, twa met to soulie talon koulou, to zip sere lor zenou pou nou al pas wikenn Golden. Pa bizin sagrin, mo zoli fam, kantmem to mari kouper kann, enn fwa dan lavi to kone tou seki to bizin to pe gagne. Savonet Lux, lapoud roza pou to fer twalet. Nek mo get twa, mo oule to zoli kouma enn vedet. Savonet Lux, lapoud roza pou to fer twalet. Nek mo get twa, mo oule to zoli kouma enn vedet. Toule dimans portmer, toule 15 zour fancy-fair, toule banane enn baba, seki to dimann mwa mo donn twa. Lane pase to rapel, mo ti amenn twa Kaskavel, mo ti amenn twa laba pou al montre twa kouma dans sega. Si to kontan mwa, apel mwa. Et bien sûr, c'est Agatha, l'original vôtre ce soir, avec la voix de l'auteur, compositeur et interprète Richmond Ribi. Kontan mwa, apel mwa. Bien sûr, Sawali Sega. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Toule dimans bordmer, toule 15 zour Fancy Fair, toule banann enn baba, seki to dimann mwa mo donn twa. Lane pase to rapel, mo ti amenn twa Kaskavel, mo ti amenn twa laba, pou al montre twa kouma dans sega. Si to kontan mwa, apel mwa dega, se may mo ligou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Si to kontan mwa, apel mwa dega, se may mo ligou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Koste kot mwa, les mwa anbras twa, mo zoli zoulou. Et voilà, bien sûr, Richmond Willy avec Agatha. L'originalement vôtre ce soir, la chanson finn repran, zot konn tre bien, par Warren Permal. Donc voilà, sa se lorizinal ki to pe ekoute ce soir atraver lezonn de moradio.com. Nou pou kontigne dan lezane 70 avek enn koki boner, koki boner plito. Alors, enn koki boner, Davis, Davis Michael. On y va. Mo napa premie ni dernie. Un salut, bienvenue à Gérard Peka. Prizon. Voilà, voilà, voilà. Nou refer, nou refer, nou ale. Mo napa premie ni dernie ki rantre sorti dan prizon. Me napa pou sa ti madam, get mwa traver losime. Ler mo dimann twa zafer la, to rise pouse pou donn mwa. Si to le done, twa done, me si to pa le done, twa garde. Mo napa premie ni dernie ki rantre sorti dan prizon, me napa pou sa ti madam, to get mwa traver losime. Ler mo dimann twa zafer la, to rise pouse pou donn mwa. Si to le done, twa done, me si to pa le done, twa garde. Donn mwa to koki boner, a mo zetwal bizin file. Mwa donn twa barlo boul diaman, me twa mem twa kontan ti fam. Donn mwa to koki boner, a mo zetwal bizin file. Mwa donn twa barlo boul diaman, me twa mem twa kontan. Napa lev nene avek mwa, mo napa dernie ki ti dimoun. Si vremem to ti konn mo valer, to ti a rod rape pou may mwa. Mo napa premie ni dernie ki rantre sorti dan prizon, me napa pou sa ti madam, to get mwa traver losime. A to dimoun rezoli, a mo le refer mo lavi. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa ti fam. A to dimoun rezoli, a mo le refer mo lavi. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa. Donn mwa to koki boner, a mo zetwal bizin file. Mwa donn twa barlo boul diaman, me twa mem twa kontan ti fam. Donn mwa to koki boner, a mo zetwal bizin file. Mwa donn twa barlo boul diaman, me twa mem twa kontan. Mo napa premie ni dernie ki rantre sorti dan prizon, me napa pou sa ti madam, to get mwa traver losime. Ler mo dimann twa zafer la, to rise pouse pou donn mwa. Si to le done, twa done, si to pa le done, twa garde. To dimoun rezoli, a mo le refer mo lavi. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa ti fam. A to dimoun rezoli, a mo le refer mo lavi. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa. Napa lev nene avek mwa, mo napa dernie ki tou dimoun. Si vremem to ti konn mo valer, to ti a rod rape pou may mwa. Mo napa premie ni dernie ki rantre sorti dan prizon, me napa pou sa ti madam, to get mwa traver losime. A to dimoun rezoli, a mo le refer mo lavi. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa ti fam. A to dimoun rezoli, a mo le refer mo lavi. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa ti fam. A to dimoun rezoli, a mo le refer mo lavi. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa. Si to napa kontan, me pou ena enn lot ki pou ador mwa. Alala. Si to napa kontan, E vwala, si li pa kontan, pou ena enn lot ki pou ador li. Bien sûr, Davis et Michael, avec les Soul Men dans les années 70. Zot pe ekout, bien sûr, lemision ki zot konn tre bien la, avek zot tou le mardi swar. Sawale Sega, ki koumanse apartir de 19h sur le monde, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice, aport zot lamizik du passé, lamizik des années de souvenirs. Ena ki petet zot pa kone, ena ki zot kone osi, ena ki zot finn oubliye, zot retann li, zot dir, "Waw, lontan pa tann sa." Eh oui, bien sûr, bien sûr, sa ariv. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer, nou bizin dir zot koumsa, restez sur place, ne bougez pas, parski ena bann ti son, bann ti son ki finn oubliye, bann ti son ki la prezan. Par exanp, la, nou pou al avek lorizinal de set sanson ki finn repran par Les Illois. Zot konn tre bien la chanson de Serge Lebrasse ki apel Belvédère. On y va. Li bizin zwe. Bien sûr, c'est live and direct. On y va tout de suite. Bon, ki fer ki so, li pa bizin zwe. Non, parski mo pa'nn met volim, Mister Jigga, epi, ahan, on y va. Mo ena enn zoli ti zezer, so nom li apel Belvédère. Li long kouma filao, me li bel kouma drom dilo. E la, bien sûr, nou rant dan lezane 62. Lao miray, latab bann nwar dan salon avek fos sam dore anba lili. Enn gramatin mo leve, mo pran mo sime, mo al karo, mo retourn lakaz mare nwar, zot dir mwa piti la debarke. Lakontantman dan leker, mo al zet lekor dan divin, mo vini, mo get piti la, me piti la get mwa gro lizie. Ayo Belvédère, Belvédère, zoli mama kouma twa, zoli papa kouma mwa, piti la resanm so paran. Ayo Bondie gran papa, ki figir mo finn mo gete, figir mo finn mo gete, azordi mo tom dan dezoner. Ala la le la le le, ala la la le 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 le, le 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 le. Mo ena mo zoli ti zezer, so nom li apel Belvédère, li long kouma filao, me li bel kouma drom dilo. E vwala, mo demann mwa konbien parmi zot, pa parmi zot, parmi nou, bizin dir, konbien parmi nou mazinn sa ti version lorizinal la de Serge Lebrasse, Belvédère. Ah bon? Enn gramatin mo leve, mo pran mo sime, mo al karo, mo retourn lakaz mare nwar, zot dir mwa piti la debarke. Ale, ale, ale. Kisisa? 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 Mo vini la, mo vini, mo vini. Pare mama, pare. Ale. Ayo Belvédère, Belvédère, zoli mama kouma twa, zoli papa kouma mwa, me piti la resanm so paran. Ale, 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 ale. Touye mama, touye, touye. Ale, ale, ah, ale, oh, ale, e twa, e twa, e twa, ala, ale. E vwala, bien sir, nou fer enn koukou e bienveni a Gérard PK e Gérard Sarah. Salut à zot de Gérard. Les deux Gérard, les deux Zozi sont là ce soir. Mari, super. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Eh wi, mo panse samdi, sete mo krwar Lucien ki ti telefone pou demann enn disk, li pe dir, li pe koz lavil, lavil Porlwi, Quatre Bornes, bann sega ki'nn fer. Li panse ki bann la inn tann dir sega dan Rozil, wi, Rozil inn paret dan sega. Me la, nou pou al fer li ekout sa sega la. Trwa lavil dan Lil Moris. Zoli lavil ki apel li. Me ekout li, ekout li. Enn Porlwizien ki pe bien, Rozilien zwenn ansam ki pe arive. Ha, ha. Mo trwa kamarad ape diboute, ape diskite, mwa mo ekoute. Enn Kirpipien, enn Rozilien, enn Porlwizien. Pe diskite dan Lil Moris, lakel lavil la pli zoli. Mo diboute, ala mo kriye, mo lavil Kirpi. larivier, pli kot ou gete, mo ena linpresion ou dan Pari. Fatige, pi bien finn abiye, zot absoliman ti Parizienn. Zot ena enn ti sik, mo kamarad, ki boukou landrwa napena. Napa mo tousel la ki pou dir ou kiksoz koumsa. Mo pa flate, mo pa blage, ou finn trouve kou de lizie. Depi so kwafer, so tayer, so koutiryer. Ou finn trouve tou zot lamod, ki manier, lot kalite. Pa difisil pou remarke, ti kiyer pi bien. Mo krwar mo napa pou bliye, parski tou dimoun admire zoli ti lavil Curepipe, kouma paradi pou tou dimoun. Akoz ou kontan ou pou vire, napena personn pou kritike. Si mo kit li, tou mo lavi mo va regrete. Mo pa flate, mo pa blage, ou finn trouve kou de lizie. Depi so kwafer, so tayer, so koutiryer. Ou finn trouve tou zot lamod, ki manier, lot kalite. Li pa difisil pou remarke, ti kiyer pi bien. Mo krwar mo napa pou bliye, parski tou dimoun admire zoli ti lavil Curepipe, kouma paradi pou tou dimoun. Akoz ou kontan ou pou vire, napena personn pou kritike. Si mo kit li, tou mo lavi mo va regrete. Mo trwa kamarad la osi dir zot aksepte. Zot aksepte lavil Curepipe la pli zoli. E vwala, bien sir, nou la, nou de retour avek Sawale Sega. Vwala, nou bizin trouv mwa, vwala, mo la. Alor donk, vwala, nou pou kontigne avek set sanson. Ekoute e apresie, se dan lezane 70. Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite, seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. To larzan napa pou pase, mem to kouler napa pou pase. Si to premie, to pou vinn dernie, mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou pile, nou amize, landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, toulezour to pou danse. To sote, to pile, to kriye, me selman to dans dan dife. Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite, seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. E bien sir, zot ekout Sawale Sega atraver moradio.com. Mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou pile, nou amize, landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, toulezour to pou danse. To sote, to pile, to kriye, me selman to dans dan dife. Mo dir ki mo pena pese, mo fer kouma sa ti Farizien. Li ti dir ki li ti enn ti sin, ki li pa ti bizin priye. Me mo krwar seki bizin fer, fode pa ki mo fer vantar. Mo bizin kontan tou mo frer, ki li zonn, ki li blan ou nwar. Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite. Seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. To larzan napa pou pase, mem to kouler napa pou pase. Si to premie, to pou vinn dernie, mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou brile, nou amize. Landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, toulezour to pou danse. To sote, to brile, to kriye, me selman to dans dan dife. Kan Zezi Kri desann lor later, tou bann mor pou resisite. Seki move pou al dan lanfer, paradi pou mwa, mo pena pese. To larzan napa pou pase, mem to kouler napa pou pase. Si to premie, to pou vinn dernie, mo pena pese, mo pa trakase. Dan paradi tou le samdi swar, Sin Pier fer enn ti danse. Nou danse, nou brile, nou amize. Landime nou leve bien fre. Dan lanfer avek Lisifer, toulezour to pou danse. To sote, to brile, to kriye, me selman to dans dan dife. Et voilà, bien sûr, c'est le www.maoradio.com, lemision zot konn tre bien, se Sawale Sega. Alor, nou apel li Sawale Sega parski lontan bann la dir, eh, mo'nn bien sawale, hein, bien sawale yer swar, ki sa bann ti sega ti pe zwe la. Alor, dan lepok 60, 70, ti pe dir, nou al sawale. Alor, donk, voilà, se pou sa ki mo donn le nom Sawale Sega. Epi osi, seki mo ti pe dir, se ke mo pa kone konbien sega zot ankor, depi mo'nn zwe, depi mo'nn koumans lemision azordi, zot kapav dir mwa konbien sega zot finn rekonet, konbien sega zot kone ou zot pa kone. Alor donk, avoy mwa bann ti mesaz lor paz Facebook la, koumsa mo gete konbien dimoun inn konn de trwa sega ki mo pe zwe se swar, si zot ankor rapel li dan so lorizinalite. Alor donk, le vwala. Les nou kontigne. Nou fer enn koukou a Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Ashouacha. Anfin, tou seki la, mo fer zot tou enn koukou. Si mo'nn rat zot, je m'excuse. Si mo pa'nn rat zot, se ayem sa, nou ale. Alor donk, nou ale avek enn ti nimero 21. On y va. E vwala, Georgie Letourdji, eski zot rapel li? Je suis d'accord que ce soir tu vas t'amuser, puisque je ne pourrai pas t'accompagner. Mais quand tu seras là-bas, pense un peu à moi. Te laisse pas emporter par qui que ce soit. N'oublie pas que c'est moi qui t'aime et que tu es à moi toujours. N'oublie pas, loin de toi quand même, je pense à toi de plus en plus chaque jour. Et bien sûr, Sawale Sega à travers les ondes de maoradio.com. Dans les années, les souvenirs des années 60, 50 et 70, et même 80 plus tard. Mais si dans les bras d'un autre tu te sens grisée, sous son charme, ne te laisse pas tomber. Souviens-toi que tu m'as promis d'être sage et que notre amour n'est pas un simple mirage. N'oublie pas que c'est moi qui t'aime et que tu es à moi toujours. N'oublie pas, loin de toi quand même, je pense à toi de plus en plus chaque jour. Oui, si dans les bras d'un autre tu te sens grisée, sous son charme, ne te laisse pas tomber. Souviens-toi que tu m'as promis d'être sage et que notre amour n'est pas un simple mirage. N'oublie pas que c'est moi qui t'aime et que tu es à moi toujours. N'oublie pas, loin de toi quand même, je pense à toi de plus en plus. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Dieu Blanc Chérif. Salut, misie Ti Blanc. E vwala, sur le www.moradio.com, nou finn ekout Georgie Letourdi avek N'oublie pas. Alor, kel sanson, kel sanson. Mo sipoze ankor rapel li, hein. Ah ouais. Et il y a des belles chansons ki linn fer, mais c'était en français. Mo krwar linn fer zis de an kreol morisien. Alor donk, ti ena Liline, apre lot, j'ai oublié. Mo krwar zis Liline, lot la, si ti koz, ti sant sega, me ti an franse. E vwala. Alor, mo pa pe rapel, kitfwa pli tar, li ava vinn dan mo lespri. Alor donk, vwala, pou linstan, les nou al zwe sannla la. Alor, biensir, nou pe fer enn ti vwayaz de souvenir le mardi soir atraver lezond de moradio.com, sur lemision de Sawale. Alor donk, bann ti sega di pase, bann ti sega ki zot pe dir, "Eh, lontan pa tann sa, eh, mo'nn bliye sa, ouswa pa ti kone sannla la." Enn ant le trwa. Alor donk, e vwala, nou kontigne koumsa. Avek sel-la, sel-la, mo swete ki zot tou konn sannla la, hein. Alor donk, mo pa kone si zot tou pou konn sannla la, me sannla la, mo sir zot tou pou konn li parski enn zoli ti sega. Allez, on y va. Mwa, gramatin kouma mo leve, mo al lor montagn, mo al kas balie, mo kapav gagn mo lavi. Dan lakaz, ti fam la napena manze, piti la napena dile, zot pe kriye napena nanye. Ayo, ki pese mo kapav finn fer, ki lavi ki mo pe amene, touletan mo pena nanye. Azordi, mo sagrin ki mo finn marye, lamizer ki mo pe pase, pitie pou mo rakonte. Sa ki apel mo ena enn move destin, mo asize, mo mazine ki lamizer ki mo pe pase. Sa ki apel mo ena enn move destin, mo asize, mo mazine ki lamizer ki mo pe pase. Mo fam avek mo piti la, lamizer ki zot pe pase, zot napa ti merite. Azordi, mo sagrin ki mo finn marye, lamizer ki mo pe pase, pitie pou mo rakonte. Sa ki apel mo ena enn move destin, mo asize, mo mazine ki lamizer ki mo pe pase. Sa ki apel mo ena enn move destin, mo asize, mo mazine ki lamizer ki mo pe pase. E la, zot pe ekout sa ki apel Mo ena enn move destin, hein, de Monsieur Errol Lefranc. Eski zot rapel Errol Lefranc? Eski zot kone ki ti so premie sante li ti fer? Mo fam, li pe fer so bagaz pou li kit mwa ale, li dir mwa li pa pou reste. Mo asize, mo kriye, mo kraz enn gele, tou dimoun finn antoure, zot get mwa, zot kraz enn riye. Sa ki apel mo ena enn move destin, mo asize, mo mazine ki lamizer ki mo pe pase. Sa ki apel mo ena enn move destin, mo asize, mo mazine ki lamizer ki mo pe pase. Voilà, bien sûr, avec Errol Lefranc. Eh oui, bien sûr, Gérard Sarah, merci. Retourne moi dans mon mémoire, là. Bien danser le séga, c'était bien sûr le verso de Liline, de ti séga ki linn fer, leres linn sant an franse. Par exemple, la belle chanson Jennifer, Adieu Jennifer, tu t'en vas très loin d'ici. Après, puis aussi, ti ena Impossible, qui est très, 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 très connu, très populaire. Alors donc, peut-être dans le futur, dans d'autres émissions sur Sawale Séga, nou va zwe sa bann ti sante de Georgie Letourdi ki pou fer zot reviv les allées de souvenirs. Alors donc, voilà, c'est pour ça ki mo la le mardi soir. Ale, nom mwa la chanteuse. Nom mwa la chanteuse. Nou rekomanse, zot nom mwa la chanteuse. mem ki mo kontan twa. Pou fer pas mo latristes, la pena pli bon kares. Kan to foul mwa kout dibwa, mo santi ki to kontan mwa. Ena fam ki nek pans lamizman e ladans. Ena lot ki nek krwar dimatin o swar. Se tou seki zot anvi pou gagn avek zot mari. Mwa mo mari, seki mo dimann li, bat mwa, touy mwa, fer kone ki to mo mari. Touf mwa, kraz mwa, kouma to le mo koko seri. Grif mwa, pins mwa, lerla mem ki mo kontan twa. Pou fer pas mo latristes, pena pli bon kares. Kan to foul mwa kout dibwa, mo santi ki to kontan mwa. Ena fam nek oule abiye pavane, ena lot tout lazourne nek oule promne. Ti fam zot pou exize, anbras zot partou kote. Gro fam la trakase ki li pou manze. Bat mwa, bez mwa, plis ki sa mo pa dimande. Touf mwa, kraz mwa, kouma to le mo koko seri. Grif mwa, pins mwa, lerla mem ki mo kontan twa. Pou fer pas mo latristes, pena pli bon kares. Kan to foul mwa kout dibwa, mo santi ki to kontan mwa. Kan to foul mwa kout dibwa, mo santi ki to kontan mwa. Kan to foul mwa kout dibwa, mo santi ki to kontan mwa. Kan to foul mwa kout dibwa, mo santi ki to kontan mwa. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Dir mwa ki to pe gagne, dir mwa to kase gate, parl mwa tou de mo baba, les mo vinn konsol twa. Ki to pe koze mo frer, me les mwa dan mo maler. Depi yer Titil finn ale, kot sa mo napa kone. Donn mwa lame, les mwa al rode kot linn ale. Donn mwa letan, mo mazine kot linn tase. Tou mo lide dir mwa koumsa li dan patak. Si mwa nou ale, sa va trouv li ape zwe kat-kat. Dir mwa ki finn arive, pou ki fer li finn ale, li finn pas dan so latet. Parl mwa pa bizin kasiet, mo napa kone mo frer, mo dir twa laverite, mo napa kone ki fer, li finn kit mwa ale. Donn mwa lame, les mwa al rode kot linn ale. Donn mwa letan, mo mazine kot linn tase. Tou mo lide dir mwa koumsa. Allez, c'est Sawalé Séga, nommez le chanteur, nommez ce chanteur ki pe sante la. Allez, nomme ce nom. Eski zot konn li, kisannla pe sante la? Alala, Titil pe vini, li resi so lamourez, dan so pos ena de biskwi, li mazinn so Dolores. Dolores, degaze mo ser, amenn to penwar a fler, al zet li lor so ledo, pou kasiet tou so lezo. Donn mwa lame, les mwa al rode kot linn ale. Donn mwa letan, mo mazine kot linn tase. Tou mo lide dir mwa koumsa li dan batiak. Vinn deryer mwa, sa va trouv li ape zwe kat-kat. Oh la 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 la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. Oh la la la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e. Oh la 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 la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. Oh la la la, e le le. Oh la e la la, e le le. Oh la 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 la, e le le. Et voilà, bien sûr, zot finn ekout, bien sûr, Georges Marsan avec Séga Titine, la version de Madame Zan. Eski konn sa sega la? Madam Zan, Madam Zan, napa mwa ki ti kokin to mang, napa mwa ki ti kokin to mang, mo palto ki ti tas dan koulou. Eski zot rapel sa? Ah ouais, mo sir zot rapel li. Alor donk, voilà, kouma mo pe dir, Se Madam Zan. Alor, donk, so verso, se Titine, sega Titine, de Georges Marchand. E non, se pa Cyril Labonne, sa, se sir e sertin. Alor, ekout sa la. Gramatin li desann, Batalyon Travolta. Valiz dan so lame, ou pe krwar li pe al boulo. Tande, tande, tande. Li rant dan bazar santral, li al kot marsan alouda. Ler li trouv lafoul, li avoy lame dan pos dimoun. Gunda ke chor, gunda ke chor, gunda ke chor sa. Gunda ke chor sa, mo frer, samem ki so boulo. Gunda ke chor, gunda ke chor, gunda ke chor sa. Gunda ke chor sa, mo frer, samem ki so boulo. Mo matant ki fek fini tous so pansion. Li al lor bis stop, li al fer reyni pou rant so lakaz. Misie Piknik borde so valiz dan so lame. Li plonz matant tous so pitay, apre li ale. E vwala, nou fer enn bienveni a Manoda, Anavek e Sasri Mourougan. Bonswar a zot. Gunda ke chor, gunda ke chor, gunda ke chor sa. Gunda ke chor sa, mo frer, samem ki so boulo. Kave matant. Pa prese, mo piti. Mo gagn repatis dan drak. Zot finn netway mwa. Abe, ou pa peye matant? Pa sa pou tou, Piknik. Gete? Konbien Peter Poker? Pandan maryaz, ala li mem li bien amize. Ler fer diskour, li zet lekol, li deklas soule. Ler zot lev li, li avoy lame dan pos palto. Li tir portfe, li tir lakle, seki li gagne. Gunda ke chor, gunda ke chor, gunda ke chor sa. Gunda ke chor sa, mo frer, samem ki so boulo. Gunda ke chor, gunda ke chor, gunda ke chor sa. Gunda ke chor sa, mo frer, samem ki so boulo. Bloke! Bloke! Voler! Ki arive, kamarad? Mo pe bwar louda la, ou lekan travers ar mwa, ki la pran mo pitay, inn ale. Ankor sa kouyon la fout ou. Wey, zot pa arete, zot rekoumans zot zafer la ankor. Pov matant ki fek fini tous so pansion. Li al lor bis stop, li al fer reyni pou rant so lakaz. Misie Piknik borde so valiz dan so lame. Li plonz matant tous so pitay, apre li ale. Gunda ke chor, gunda ke chor, gunda ke chor sa. Gunda ke chor sa, mo frer, samem ki so boulo. Gunda ke chor, gunda ke chor, gunda ke chor sa. Gunda ke chor sa, mo frer, samem ki so boulo. Ase plore, matant, get zot pe desann. Ase plore, matant, ale. Eski zot konn le chanteur? Ale, ekrir si zot konn bann santer la. Ekrir, mo pa pou dir mwa, ekrir zot. 141 roupi. Pa bon, selman so pov matant la, tous so pitay, non, erer. Ayo, mama. Qu'est-ce que c'est encore? Ayo, mo lamone, to mo perdi dan mo lagorz. What happened? Mo lamone, apenn, apenn, apenn. Matant la perdi do. Mo pa pey mo kas ki mo bizin. Sa matant la pe megri. Ayo. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Mo akeyir zot salereusement, si zot fek zwenn nou atraver lezond, si zot pe ekout nou atraver laradio, zot pe ekout nou atraver le Twitch ou mem zot pe ekout nou atraver le YouTube e biensir le de paz de Facebook, MJD Facebook e biensir Mo Radio Facebook. E mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar avek les chansons des souvenirs, les chansons du passé. E mo espere ki zot pe rekonet sa bann sante la osi. Epi an mem tan, mo fer enn koukou e bienveni a Ruben Ibenandi. Epi Sastri Murugan, wi, sa va, sa va tre bien. Mo espere ki sa pou kontign et sa va pandan tout la sware. Ale, nou kontign avek Immigrant Débarqué de Tico. E biensir, il s'appelle Lewis Bernard. Ouais, Lewis Bernard, et son nom d'artiste, c'était Tico. Kan dizour imigran debarke sakenn so kote, demann li fer pre bizin mor kabose, kifer se akoz lapovrete. Pei la ena so bon kote, so move kote, me ki kontan se kapav arive apre enn paket difikilte. Nou vinn dan sa pei la pou nou kapav fer lavenir. Seki pa tro konn debrouye, pa konn so zangle ramas so bese. Nou bann imigran, nou vinn dan sa pei la. Nou travay dan lapli, dan lanej pou nou fer lavenir. Nou bann imigran, nou bon dan sa pei la. Travay lane antie pou kapav ramas lamone. Pei ki ena tou so gras, ki li nwar, ki li blan, ena pena klas, si to pa travay, to kone ki to pou fini an mem plas. Langleter ena de trwa plas, si ou pa kone, parfwa ou dan Lenn ou sa Zamaik, kot nou etranze nou kapav fer fas. Nou vinn dan sa pei la pou nou kapav fer lavenir. Seki pa tro konn debrouye, pa konn so zangle ramas so bese. Nou bann imigran, nou vinn dan sa pei la. Nou travay dan lapli, dan lanej pou nou fer lavenir. Nou bann imigran, nou bon dan sa pei la. Travay lane antie pou kapav ramas lamone. Avek nou bann minorite dan sa pei la, nou pa trakase, nou bien proteze, parski nou port labonn volonte. Morisien kouma Seselwa kontan pann pane, me dan samdi swar li pou pann pane, avek so boutey dan so lame. Nou vinn dan sa pei la pou nou kapav fer lavenir. Seki pa tro konn debrouye, pa konn so zangle ramas so bese. Nou bann imigran, nou vinn dan sa pei la. Nou travay dan lapli, dan lanej pou nou fer lavenir. Nou bann imigran, nou bon dan sa pei la. Travay lane antie pou kapav ramas lamone. Travay lane antie pou kapav ramas lamone. Travay lane antie pou kapav ramas lamone. Et voilà, bien sûr, Tico Martin, pas Tico Martino, Tico Bernard, Lewis Bernard dit Tico comme nom d'artiste. Bann imigran, c'était en 1977, non, ouais, c'est 77, c'était 77. Alors donc, voilà. Et, ouais, mo kone 77, definitivman. Enn dimoun kapav dir mwa otreman, mwa, mo kone se 77 parski li marke lor disk la, 77. Alors donc, voilà, sur le www.moradio.com, enn ti sega bindou, nou ale toutswit. Sa sika pou mo lamour. E la, nou retourn dan lezane 80. Bindou re, bindou re, dodo, dodo, dodo. Kan to leve, dipin banann. Bindou re, bindou re, dodo, dodo, dodo. Kan to leve, dipin banann. Sasio, sasio, dodo, dodo, dodo. Kan ou leve, koko rezin. avans so seve, ti avans mo seve. Mo kares so seve, li kares mo seve. Vinn doure, vinn doure, dodo, dodo, dodo. Kan to leve, dipin banann. Mo grat so nene, li grat mo nene. Mo mord so zorey, li mord mo zorey. Vinn doure, vinn doure, dodo, dodo, dodo. Kan to leve, dipin banann. Mo may so likou, li may mo likou. Mo donn li enn dou, li donn mwa enn dou. Vinn doure, vinn doure, dodo, dodo, dodo. Kan to leve, dipin banann. Mo pins so lazou, li pins mo lazou. Mo mord so lalev, li mord mo lalev. Vinn doure, vinn doure, dodo, dodo, dodo. Kan to leve, dipin banann. Mo dir li e, e, li dir mwa a, a. Mo dir li a, a, li dir mwa e, e. Vinn doure, vinn doure, dodo, dodo, dodo. Kan to leve, dipin banann. Sasio, sasio, dodo, dodo, dodo. Kan ou leve, koko rezin, koko rezin, dipin banann, dipin banann, koko rezin, koko rezin, dipin banann, koko rezin, dipin banann. Et voilà, mes chers amis, bien sûr, sur le www.moradio.com, le mardi soir, Sawale Sega. Nou finn gagn zot koko dipin banann, mari serye. Alor, enn ti sega bindou. Alor, nou rant dan lezane 80, me nou pou resorti dan lezane 80. Nou pou al du kote dezane 70 avek enn sante ki zot konn tre bien, La Bouldana de Claude Rose. On y va tout de suite. Bien malere pou le marin ki navig dan dilo. Zot nou ale. Aha. La Bouldana finn pran dife, li pankor malere. Bayo. Kapitenn ti pou melitann sa, li trap siflet met dan labous, signal vaper a Lil Moris, pou sov lavi mo lekipaz. Wa pase lor pon Grann Rivier, wa trouv Bouldana pe flote. Wa vire, wa va tourne, wa grat lerwi ki reste. Misie Taylor, enn gran marsan, pe zouvriye bon marse. Ala rezon, si li zin tou, pou kav lefri avek lanbwaz. Piti fi, ki kote ou ale, ou al roul roule dan bazar? Mo mama, mo al rod enn mari ki gagn leker mo papa. Bien malere pou le marin ki navig dan dilo, laboul dan finn pran dife, li pa kav malere. Kapitenn Tipo, me li dan sa, li trap sifle met dan labous, li al pa fer rali Moris, pou sov lavi mo lekipaz. E lor mo bann rivier, wa trouv mo dan avek sote, wa vire, wa va tourne, wa grat lewi. Piti fi, ki kote wa ale, wa al roul roule dan bazar? Mo mama, mo al rod enn mari ki gagn leker mo papa. Mo mama, se disi, me pa avoy mwa laboutik. Enn sel zour wa tann mo lavwa, e mo ver dan mo lame. Ala sa Darine, me li parle, napa ver zot dan lakour, napa ver saval dan lakour. Li ena atake a balizaz. Bien sûr, Claude Rose avek la Boul Dana sur le www.moradio.com. Nou kat sa. Ah non, se pa sa, hein. Alor, donk, eskiz mwa. Mo ti bizin zwe sannla la. Ala li la. Alan Sirele Mele, Lavi dan Pop. Wi, tan to viv ar mwa, zordi to trouve mo napa dan po. Letan ki to dir mwa sa, mo ti kapav gagn kriz kardiak. Mo enn piti dan po, to pe tir lay, to fer lesot. Si lamour get to labiman, twa kapav rod enn lot pli dan levan. Konn bien tou le mwa, mo napa gagn boukou larzan. Zordi zour to kritik mwa, to dir mo gate, to napa dan po. Mem mo sanz bataz, to dir mo resanm Mike Laplaz. Dir mwa kan to pa kontan, mwa kapav pran mo desizion. Alala mo lavi dan pop, mo non. Lala mo lavi dan pop. Lala mo lavi dan pop. Twa pe fer mwa viv kouma lakok. Alala mo lavi dan pop, mo non. Lala mo lavi dan pop. Sitan mo lavi dan pop, to le fer mwa manz dan to kot. Alala mo lavi dan pop, mete. Lala mo lavi dan pop, mete. Lala mo lavi dan pop. Twa pe fer mwa viv kouma to le. Alala mo lavi dan pop, mete. Lala mo lavi dan pop, me wi. Lala mo lavi dan pop. Lavi dan pop, sa mo lavi. Mete. Zenn kouma levie, me zordi zour zot tou dan po. A wi, mo ankor bien zenn, ali trouve mo napa dan po. Wa rant dan tou jalsa, wa va trouve zot dan nisa. Me wi, fer enn letour, ala seta ki zwenn so lamour. Alala mo lavi dan pop, mo non. Lala mo lavi dan pop. Lala mo lavi dan pop. Twa pe fer mwa viv kouma lakok. Alala mo lavi dan pop, mo non. Lala mo lavi dan pop. Sitan mo lavi dan pop, to le fer mwa manz dan to kot. Alala mo lavi dan pop, mete. Lala mo lavi dan pop. Lala mo lavi dan pop. Twa pe fer mwa viv kouma lakok. Alala mo lavi dan pop, mami. Lala mo lavi dan pop. Sitan mo lavi dan pop, twa pe fer mwa viv kouma to le. Donn li. to trouve mo rase dan pov. Finn latwal epri, a to dir mwa sa napa zoli. Met semiz volan, a sa osi to napa kontan. Mo bizin met langouti, letan la twa trouv mwa zoli. Seki rod mari dan pov, li pou gagne mari dan pov. Tou so lapwintman, li ava fini dan labiyman. Letan ki ariv samdi, li pa neseser aste douri. Letan fer levanter, propriyeter vinn lokater. Alala mo lavi dan pov, mo nwar, lala mo lavi dan pov. Lala mo lavi dan pov, twa pe fer mwa viv kouma lakok. Alala mo lavi dan pov, mo nwar, lala mo lavi dan pov. Sitan mo lavi dan pov, to le fer mwa manz dan to kot. Mo met lavi dan pov, mo nwar, anou zet lavi dan pov. Et voilà, bien sûr, Lavi dan pov avec Alan Serrel Melière, un habitant de Lari Clairefonds de Vacoas. Mo met lavi dan pov, zet lavi dan pov, lavi dan pov, sa li zoli. Et bien sûr, mo la avek zot tou le mardi soir et tou le vandredi soir et aussi le samedi soir. Zot konn tre bien, le mardi soir, c'est Sawa le Séga, qui commence à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et puis aussi, le vendredi soir, Séga sans frontières, ki mo koumans à partir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Aport zot bann ti sega, wi, zot bann ti sega ki zot pou avoye, ena inn avoye, ena pa ankor avoye. Alor donk, zot gagn ziska mintnan, à partir de maintenant jusqu'à jeudi soir, pou zot avoy mwa zot de ti sega ki zot anvi ekoute sur l'émission de Séga sans frontières à vendredi soir. Alor, si zot pa avoye, zot pa pou ena emision. Voilà. Pa pou ena emision. Alor donk, fer mwa goute, fer mwa goute, nou al ekoute ki li anvi goute de Yo-Yo. Gade, mo vini, gade. Fer mwa goute, ala li la zot di mo le goute. Mo le goute inpe mamzel ki nou sa kapav gagne. Fer mwa goute, ala la, sa la enn zoli koton. Me kan ou finn pri kari, na pa bliye mwa. Mwa enn ti zenn san koute, kontan mwa pe repoze. Fer mwa plezir mamzel, mo kontan koze. Larzan mo ena mene, koman mo pa pou gagne. Me kan ou finn pri kari, na pa bliye mwa. Mamzel na pa le kas pran mo kan nou li finn ase bien. Gade, mwa pa pe pran bouton lot kote pe fer la, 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 la. Gayan finn pran so kas, mo pran nou pou li donn tou koton. Li met koton atab, mo dir ou ti donn son patani. Mo le gout inpe, mo le gout inpe. Mo le gout inpe, mamzel, ki pou sa kapav gagne. Mo le gout inpe, mo le gout inpe. Mo le gout inpe, mamzel, koton gout li lavi. Mo le gout inpe, mo le gout inpe. Mo le gout inpe, mamzel, ki fer yon pase. Mo le gout inpe, mo le gout inpe. Mo le gout inpe, mamzel, koton gout li lavi. Gade, mo vini. Dan mo lakaz mo manti kouma renn repozwar. So ti vinn volonter pou donn rekin manze. Mari tou kalite, me na monn refize. Mo pa manz masala pou mo bwar rafresi. Sawa le, li dir sega nou ale. Letan mo pa lou li finn anbal pikan. Me mwa li pa ti les mwa gout inpe, li ti manz li touse. E mo panse nou kone ki ena anvi goute, an. Si zot ekout li bien, zot pou kone ki ena anvi goute, an. Vini! Mo dimans an pwason finn, misie, ya pe vann tilapia. Alala! Mo le gout inpe, kote mo le gout inpe. Vini, mama! Mo le gout inpe, mama! Ki fer yon pwason, gade! Mo le gout inpe, kote mo le gout inpe. Vini! Mo le gout inpe, mamzel, koton gout tilapia. Vini! Mo le gout inpe, gade! Kote mo le gout inpe. Vini! Mo le gout inpe, mamzel, ki pou sa kapav. Vini! Mo le gout inpe, gade! Kote mo le gout inpe, gade! Mo le gout inpe, mamzel, ki fer Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Alo madam, bonzour madam. Bonzour. Mwa ou vwazin ki pe koz ar ou. Ki manier, ou bien? La mo bien kan mo tann ou lavwa, me kan ou rakrose, mo pou inpe tris. Vreman? Alo madam, zoli madam. Wi. Koz inpe, dir ninport kwa. Me ki pou dir? Mem ou zoure, dir seki ou kontan, pourvi mo tann ou zoli lavwa. Vre sa? Me eski ou kone ki ou pe dir? Mo marye, mo pou gagn lamerdman avek mo mari. Ou pou fer mwa perdi plas fam. Alo madam, mo ti voudre. Ah bon? Ou fer sanblan ou konpran lavi. Me wi. Enn moman, sam li pa ti va mal. Mo ti fer mo rev vinn realite. Avek mwa? Alo madam, si ou kone. Me ki zafer? Sa lavi la, kouma li drol. Vreman? Inpe avan, ou bout mo pa ti kone. Me petet biento, mwa konn ou rantie. Ou ki dir sa? Sa ti fer mwa plezir, si ou konplet mo dezir, ou aret mo mantir. Ah non. Sa ti fer mwa kontan, si ou fer mwa kontan. Zis pou enn ti moman. Me li pa posib. Sa ti fer mwa plezir, madam, si ou konplet mo dezir, ou aret mo mantir. Sa ti fer mwa kontan, si ou fer mwa kontan pou enn ti moman. Alo madam, mwa sa madam. Kisa? Mwa ou vwazin, ankor momem. Me ki ou le? Es bien ou mem, mo zoli vwazinn? Nimero telefonn 15 36 40. Wi, se sa. Alo madam, lamwatie mo nam. Me ki ete? Enn ti parol mo pou dir ou. Kwa? Mo laport li res ouver enn nwit. Si ou mazinn mwa, na pa ezite. Ah non, vreman ou pe rod linposib. Ou pou rann mo lavi enn lanfer, pa met later dan mo lasiet manze. Mo ti madam, mo konpran lavi. Ti a bon. Mo'nn amoure ek enn fam marye. Me li pa posib. Si arive ou tegn sa lanfer la, Kwa sa? ki pe fatig mwa, mo aret agas ou. Alo madam, enn ti rankont. Me ousa? Ninport ousa, sa m'est egal. Si ou le vinn dan mo lasam, Kwa? nou pou pli intim, nou pou pli enn sel. Me Sa ti fer mwa plezir, si ou konplet mo dezir, ou aret mo mantir. Ah non. Sa ti fer mwa kontan, si ou fer mwa kontan pou enn ti moman. Me li pa posib. Sa ti fer mwa plezir, madam, si ou konplet mo dezir, ou aret mo mantir. Sa ti fer mwa kontan, si ou fer mwa kontan pou enn ti moman. Et maintenant, nous allons tout directement dans les années 50 avec la voix de Jacques Quentin, mes chers amis, avec le Downhill Orchestra. Mo pase Larivier Tanie. Ay, ay, ay. Fer manier zot pa dormi la selman. vakabon. Woy, woy, mes enfants, on travaille pour gagner son pain. Woy, woy, mes enfants, on travaille pour gagner son pain. Boukou dilo finn koule, ti zanfan finn gran misie. Me kot larivier tanie, touzour ou pou tann sante. Woy, woy, mes enfants, on travaille pour gagner son pain. Woy, woy, mes enfants, on travaille pour gagner son pain. Aswar kan zanfan plore, zot mama bizin sante. Zistwar larivier tanie, ki granmama ti montre. Woy, woy, mes enfants, on travaille pour gagner son pain. Woy, woy, mes enfants, on travaille pour gagner son pain. E vwala, biensir, mo swete ki mo bann oditer pankor gagn somey la, hein. Mo swete zot korek, zot la mem. Avoy mwa enn leker, vremem kone ki zot la. E vwala, sur le www.mauradio.com, se mwa, Mister J, ki la avek zot se mardi swar pou lemision de Sawale Sega. E bann Sawale Sega, savedir nou pe sawal bann ti sega dezane 50, kouma zot fek tande, enn version de Mo pase Larivier Tanie de Jacques Quentin avek le Dan Hills Orchestra, e sete dan lezane 50, biensir. Epi osi, nou fer enn koukou a Sylvain Kalicharan. Salut à toi, Sylvain, e mo espere ki sa pe fer twa plezir a ekoute le vie chanson du passé. Alor donk, vwala, mo la avek sa tou le mardi, mo la avek sa bann vie sante la tou le mardi. Pa vie sante, savedir si enn sante zot pa'nn konn li, zame zot tann li, li pa vie pou zot, li nef. To konpran? Parski lamizik zame vieyi sa. Sel ki sa, nou, nou vieyi. Nou vieyi, me lamizik zame vieyi. Parski bann zenes, aster la, zot pe kontan bann vie sante lontan osi, zot pe fer larepriz de sante lontan. Alor donk, vwala. E biensir, nou al ekout sa enn kou Melcy Carpen, avek enn ti sega ki nou konn tre bien, ki apel Zafer Maryaz. Ekoute e apresie. Aster letan mangos finn retourn ankor. Mo dir ou mwa pe frekante rakont enn boukres. Letan mwa al frekante tou le kinzenn, mama la met so fotey divan nou de. Aster mwa ek mo boukres tout lazourne, nou ne koz lapli, soley ek move tan. Matant tou le letan pres nou moral, e li gagn tou pe dir mwa degaze marye. Mo dir li, matant, eskize, mwa ek ou tifi nou kontan. Pankor asire si Marie Thérèse konn per gate. Si maryaz letan mangos ti koumsa, si zis koze riye ti sifizan. Nou zenes pou nou marye, matant, nou bizin fer enn lexamen. Lexame maryaz ayo, sa li bien inportan. Gagn enn lasirans ki mo linn de miel pre ena dimiel. Mo dir ek mo boukres dir so mama, si li le ki to marye, to gagn enn mari. Dir li bliye letan li ti frekante. Dir li donn nou inpe nou liberte. Matant dir mwa koumsa, ayo mo garson, inn gagn enn bann ane ou ape frekante. Si ou pankor asire pou marye, savedir ki ou pena enn bon ide. Mo dir li, matant, eskize, mwa ek ou tifi nou kontan. Me mo pankor asire si Marie-Thérèse konn fer gate. Zenn fi letan mwa koz matant, pa ti marye san temwin. Zenn zan letan mwa koz pa ti konn marye an ese. Enn lexame maryaz matant, sa li bien inportan. Mwa gagn enn lasirans ki zozo etranz pa'nn pik mo pon. Mo dir ek mo boukres dir so mama, si li le ki to marye, to gagn enn mari. Dir li bliye letan li ti frekante. Dir li donn nou inpe nou liberte. Matant dir mwa koumsa, ayo mo garson, inn gagn enn bann ane ou ape frekante. Si ou pankor asire pou marye, savedir ki ou pena enn bon ide. Mo dir li, matant, eskize, mwa ek ou tifi nou kontan. Me mo pankor asire si Marie-Thérèse konn fer lamour. Enn fi letan mwa koz matant, pa ti marye san temwin. Zenn zan letan mwa koz pa ti konn marye an ese. Enn lexame maryaz ayo, sa li bien inportan. Mwa gagn enn lasirans ki zozo etranz pa'nn pik mo pon. Mwa gagn enn lasirans ki mo linn de miel pre ena dimiel. Mwa gagn enn lasirans si pa mo bizin marye vre-vre. Mwa gagn enn lasirans ki zozo etranz pa'nn pik mo pon. Mwa gagn enn lasirans ki mo linn de miel pre ena dimiel. Mwa gagn enn lasirans. Et bien sûr, vous avez écouté l'émission de Sawa Lé Séga à travers les ondes de mauradio.com, ki la avek zot tous les mardis soirs à partir de 19 heures sur l'onde, 18, 20 heures sur l'Europe et 22 heures, 23 heures surtout sur l'île Maurice. Et puis aussi, mo pou la avek zot vendredi soir pou Séga sans frontières, ki koumans à partir de 18 heures sur l'onde, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et mo pou de retour samedi soir. Kot zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. Mo de retour samedi soir à partir de 18 heures sur l'onde, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Alors donc, pou vandredi swar, si zot anvi ekout de ti sega ki zot anvi ekoute atraver lezonn, pa ezite, avoy mwa li apartir de ce soir ziska zedi swar, le dernie moman ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega a zwe sur l'émission de Séga sans frontières, le vendredi soir. Alor la, les nou al ekout enn ti madam, enn ti mamzel ki, domaz, n'est plus parmi nous. Donk, les nou al ekout li. E zot konn tre bien ki la chanson a été repris par Mary Jane Gaspard, me la nou pou al ekout so orizinal par Monique. Ena mo kamarad, bien lontan li mo bon kamarad. Me tou resaman, mo trouve li finn sanz so parad. Et là, bien sûr, vous écoutez la version originale de Monique, simplement Camarade. Bien souvan, so lame vinn maladrwat, so koze osi pa mezire. Se sinpleman kamarad twa, pa donn pa mo lamour twa. Twa lamitie tousel ki mo ena dan mo leker. Lamour sa enn lot zafer sa, tomem mo pli bon kamarad twa. Se seki to ena pou mwa, mwa mo ena sa pou enn lot. Mo pa le fer twa dimal mwa, selman to bizin dakor twa, dakor ki to dan lerer. Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Ant lamour ek lamitie. Mo bien estim li, inpe plis ki mo frer adore. Li fer mwa konfians, li fer mwa rev bann konfidans. Mwa si mo ena bel konfians an li, li mo pli sinser kamarad. Ki manier mo pou fer pou fer li konpran, lamitie se ne pa lamour. Et bien sûr, la chanson a été reprise par Mary Jane Gaspard il y a quelques années de cela. Elle avait que 14 ans, je crois. Et bien sûr, c'était la première single de Mary Jane Gaspard. La chanson de Monique, bien sûr, Simplement Camarade. To bizin bien fer atansion, mo trouve to fer konfizion, e to pe dan lot direksion. To bizin bien fer atansion, fodre pa to fer konfizion ant lamour ek lamitie. Ah oui, fodre pa fer konfizion ant lamour ek lamitie, hein. Fais attention, hein. Pandan sa mwa la, li vinn pli souvan mo lakaz. Seki etonn mwa, a sak fwa kan mama napa la, li rantre, li koumans giti-giti mwa, li dir li pou montre mwa yoga. Mo fini kone lor ki li le vini, oblize dir li kare-kare. Me sinpleman kamarad twa, kan to napa mo lamour twa, pou twa lamitie tou seki mo ena dan mo leker. Lamour sa enn lot zafer sa, to mem mo pli bon kamarad twa. Me seki to ena pou mwa, mwa mo ena sa pou enn lot. Mo pa le fer twa dimal mwa, selman to bizin dakor twa. Dakor ki to dan lerer, ki mwa ki ena rezon. To bizin bien fer atansion, mo trouve to fer konfizion. Ant lamour ek lamitie. To bizin bien fer atansion, fodre pa to fer konfizion. Ant lamour ek lamitie. To bizin bien fer atansion, mo trouve to fer konfizion. E to pe dan lot direksion. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Profit mo letan, profit mo letan zenes, viv avek lavi, napa andormi. Profit mo zenes. Et bien sûr, nou res avek Profit ou letan zenes, avek touzour lavwa de Monique, atraver Sawale Sega. Viv avek lavi, napa andormi. Profit mo zenes, later pe tourne san ses, tan pou nou poze. Profit mo letan. Nou kapav dir ki nou ena leboner, dan nou lame nou ena liniver. Gete noumem ki manier nou pou fer, nou pa fer nou mizer. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Nou mazinn nou erer dan nou zenes. Profit mo letan, profit mo letan zenes, viv avek lavi, napa andormi. Profit mo zenes, later pe tourne san ses, tan pou nou poze. Profit mo letan, profit mo letan, profit mo letan zenes, viv avek lavi, napa andormi. Profit mo zenes, later pe tourne san ses, tan pou nou poze. Profit mo letan. And of course, you're listening to the www.mauradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.mauradio.com. Et oui, c'est moi, Mister J, ki la deryer le mikro, e se zot ki pe ekout sa bann sega de souvenir. Mo swete ki ena boukou ki pe vinn dan zot memwar. Ou ena boukou pe dir, "Waw, mo zame mo'nn tande sannla." Ou ena boukou pe dir koumsa, "E lontan pa tann sa. Waw, mo ti ankor tel laz, mo ti pe fer tel kiksoz alepok." Anfin, mo pa kone. Mo espere. Mo espere ki zot ena bann souvenir kan zot pe tande, zot dir, "Waw, Mo rapel sa, mo ti al enn maryaz, enn ti garson ti pe vinn dans, dans ek mwa. Ouswa, wi, mo rapel, mo ti al enn maryaz, mo ti sou enn ti 35, mo ti al dans, dans la avek li. Vwala, hein, ou kone mwa, bann souvenir, sa revien, sa revien. Alor, donk, vwala, nou kontigne, nou kontigne avek les vétérans, non, nou kontigne avek Rosie, Cyril Philogène. E vwala, Cyril Philogène, ale. Eski zot rapel li? Eski zot rapel li? Li ti le enn ti lakaz, me pou li kapav fer gaspiyaz. Mwa, mo bien kone li pou gat ala de bann ti zenn zan. Aret pa na pikan Rosie, mwa si li la pe rantre. Aret pa na pikan Rosie, mo kone enn laz pase. Aret pa na pikan Rosie, mwa si li la pe rantre. Aret pa na pikan Rosie, mo kone enn laz pase. Ansam ti dan to pe watou, Rosie dan so maxi. Fann si lekote, be pou lezenn san fer malelve. 40 bien sere, wa tien sosis mal rankoure. Li finn met lapoud be pou matini enn sat foye. Aret pa na pikan Rosie, mwa si li la pe rantre. Aret pa na pikan Rosie, mo kone enn laz pase. Aret pa na pikan Rosie, mwa si li la pe rantre. Aret pa na pikan Rosie, mo kone enn laz pase. Donn li la! Aster mo pou dir ou, be ki finn ariv laz pase la. Ti tan li pa na pikan zenn zan, na pa le get so figir. Li fer tou so zes, li alor ki meye mem bez. Ti boug la vire, me li esi na pena sime. E vwala, sa, Wally Sega. Mardi soir, 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe. Et 23 heures sur l'île Maurice. Ah non, c'est 19 heures sur Londres, excusez-moi. 20 heures sur l'Europe. Ah, yeah. Li kit so mari, li ti apel lom la pena lenerzi. Li ti le enn ti lakaz, be pou li kapav fer gaspiyaz. Mwa, mo bien kone li pou gat ala de bann ti zenn zan. Aret pa na pikan Rosie, mwa si li la pe rantre. Aret pa na pikan Rosie, mo kone enn laz pase. Aret pa na pikan Rosie, mwa si li la pe rantre. Aret pa na pikan Rosie, mo kone enn laz pase. Kase! Met to dirouz kan to vini, met to lapoud. Dimann mama, dir mama la donn permision. Dimann papa, li fini dir wi, ena konfians. Si zot kontan, me mazinn bien zot lavenir. Mo pretan boper, ay, ena konfians an mwa. Li kit so zenn fi an liberte dan mo lame. Nou al sinema, kantmem nou retourn landime. Pou bolom papa, bonn fam mama, pa pena problem. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de kontan. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de ansam. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou pe danse. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, ah, zoli kan nou pou marye. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de kontan. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de ansam. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou pe danse. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, ah, zoli kan nou pou marye. Dan Fancy Fair, laba ki nou ti fer konesans. Premie randevou, nou ti zwenn dan zardin Balfour. Pas de trwa mwa, to dimann mwa ki mo lintansion. Mo dir twa koumsa, mo lintansion al dimann mama. Pans bien maryaz, me pa pran sa bann zouzou menaz. Li pou vilin si nou fer sa enn konpotaz. Pou lafet Nwel, mo promet twa enn zoli kado. Enn bel poupet, enn poupet ki konn gazouye. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de kontan. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de ansam. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou pe danse. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, ah, zoli kan nou pou marye. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de kontan. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou de ansam. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, zoli kan nou pe danse. Zoli, zoli, mami, zoli, zoli, ah, zoli kan nou pou marye. Dan Fancy Fair, laba ki nou ti fer konesans. Premie randevou, nou ti zwenn dan zardin Balfour. Pas de trwa mwa, to dimann mwa ki mo lintansion. Mo dir twa koumsa, mo lintansion la dimann mama. Pas bien maryaz, me pa pran sa bann zouzou menaz. E pou vilin, si nou fer sa enn konpotaz. Pou lafet Nwel, mo promet twa enn zoli kado. Enn bel poupet, enn poupet ki konn gazouye. Zoli, zoli mami, zoli, zoli, zoli kan nou de kontan. Zoli, zoli mami, zoli, zoli, zoli kan nou de ansam. Zoli, zoli mami, zoli, zoli, zoli kan nou pe danse. Zoli, zoli mami, zoli, zoli, ah, zoli kan nou pou marye. Zoli, zoli mami, zoli, zoli, zoli kan nou de kontan. Zoli, zoli mami, zoli, zoli, zoli kan nou de ansam. Zoli, zoli mami, zoli, zoli, zoli kan nou pe danse. Zoli, zoli mami. Et voilà, bien sûr, Babale, so premie 45 tour. Avek Zoli Zoli Mami, so lot kote, sete kwa? Ah, mwa, mo bliye. Lot kote, ki ti ete? Alor, Zoli Zoli Mami avek, mwa, mo bliye. Mo bliye. Bon, mo pans pa, mwa. Zoli Zoli Mami avek Sante mo kok sante. Voilà, se sa. Sante mo kok sante, sante mo kok sante, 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 da, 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 da. Voilà. Alor, nou kontigne avek lezane 70, bien sir. Ekout enn ti blues kreol de Clancy Benoît. Mo baba, mo le to dir mwa ki to kontan mwa. Oh, oh, oh. Me wi, mo kontan twa. Me selman mo mama pa kontan. Ki to le mo fer, akoz twa, mo isi, mo pe soufer. Ki to le mo fer, akoz twa, mo isi, mo pe soufer. Ah, ah. Mo baba, al dir to mama ki mo bien kontan twa. Oh, oh, oh. Mo osi, mo bien kontan twa. Kan mo pa trouv twa, mo pa panse. Ki to le mo fer, akoz twa, mo gate, mo pe soufer. Ki to le mo fer, akoz twa, mo gate, mo pe soufer. Mo baba, al fer li. Sa va ale, sega, mama, sa va ale. Ki to nepli enn ti zanfan. Sa ena la. Oh, oh, oh. E wi, sa ena la enn sa va ale, e bizin kole sa, hein, kole sere nou ale. Li na pa le konpran. Me mo krwar, mo krwar nou pou bizin sove. Si reelman to kontan mwa, anou sove, nou ale, nou al fer nou boner. Si reelman to kontan mwa, anou sove, nou ale, nou al fer nou boner. Mo baba, kan to dan mo lebra, mo koze kouma dir lerwa. Oh, oh, oh. Koze, me mo leker fer mal. Me kan to sante, to fer mo larm koule. Si reelman to kontan mwa, anou sove, nou ale, nou al fer nou boner. Si reelman to kontan mwa, anou sove, nou ale, nou al fer nou boner. radio. Attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Mo ti ena labitid, ler mo sorti travay, mo pas tabazi, mo pran enn zoranz pou mo ti madam. Me sa zour la, letan ki mo rant lakaz, kot mo gete, lapo zoranz partou, partou. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo amenn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo amenn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Ti madam la, ape mo krwar li enn ninfomann. Telman mo donn li ziska rena pwa, mwa mo tom anpann. Sa lasiet la, mo krwar pa zis mwa ki pe manz ladan. Pe rena enn zour, mo pou zwenn lot la, ape manz ladan. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo donn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo amenn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Ala li la mama, donn li, mo vini, e twa, anba. E wi, bien sir, Sawale Sega ki la avek zot tou le mardi a partir de 19 heures chez Londres, 20 heures chez l'Europe et 22 heures, 23 heures chez l'île Maurice, pour tous les souvenirs du passé, les allées de souvenirs du séga mauricien. Me kan to pa la, enn lot vini, rant tou fer kat. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo donn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo amenn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Kiti, kiti, mo donn twa, we, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo amenn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Kiti, kiti, mo donn twa, we, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo donn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo amenn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi dan mo lakaz. Kiti, kiti, mo donn twa, zoli piti, mo donn twa, lotel ou ni mo amenn twa, to dile minwi, mo donn twa, to fann to lapipi. Gramatin mo leve, mo desann anba sir lepor. Premie nouvel mo tande, mo mama bien fay lopital. Leve! Gramatin mo leve, mo desann anba sir lepor. Premie nouvel mo tande, mo mama bien fay lopital. Mo kriye Jackson, mo tonton. Mo kriye Jackson, mo tonton. Kriye Jackson, mo tonton. Donn mwa mo larzan pou mo ale. Mo galoup sime lopital. Tann dir leko dan lakaz. Rant dan lakaz ek mo larm, trouv kadav mama lor kanape. Mo tom azenou akot li. Mo tom azenou akot li. Mo mazinn mizer mo'nn fer li, mo may so likou, mo kriye. Soufer ki li finn soufer pou met mwa lor later, lamizer ki li finn pase pou fer mwa vinn enn zom. Soufer ki li finn soufer pou met mwa lor later, lamizer ki li finn pase pou fer mwa vinn enn zom. Sa fam la, li ti bien kontan mwa, me mwa zame mo ti kout li. Zordi Bondie finn pran li, kit mo tousel lor later. Mo tom asize, mo mazine ki lamizer mo'nn fer li. Lev mo lame an lesiel, mo dimann Bondie so pardon. Soufer ki li finn soufer pou met mwa lor later, lamizer ki li finn pase pou fer mwa vinn enn zom. Soufer ki li finn soufer pou met mwa lor later, lamizer Lamizer ki li finn pase pou fer mwa vinn enn zom. Soufer ki li finn soufer pou met mwa lor later. Lamizer ki li finn pase pou fer mwa vinn enn zom. Soufer ki li finn soufer pou met mwa lor later. Lamizer ki li finn pase pou fer mwa vinn enn zom. La o la e la la, la e la e la la la, la o la e la la. Et bien sûr, Mario Hamel avec Sega Mama, accompagné par le clip rythmique, bien sûr, ki apre li vinn Nightbirds. Soufer ki li finn soufer pou fer mwa lor later. Lamizer ki li finn pase pou fer mwa vinn enn zom. La o la e la la, la e la e la la la, la o la e la la, la e la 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 la, la o la e la la. E vwala, mo res anviron de sega pou zwe pou zot se swar. Apre, mo vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir, pour cette édition de Sawalé Sega. Alors, nou ale tout de suite avec Catherine Vellien, pardon, Catherine Vellien avec Zoli Garson. Ba, li pe koz pou mwa la, hein. Sa ti nwar la rant dan sware, pa kone ki ape rode, pa kone ki ape gete. So lizie kouma efare, li pa kone ki ape gete. Mwa mo kone ki ape rode, li ena so fam dan so lakaz, isi li pe rod zoli marmay. Bann ti zenn fi fer atansion, seki kontan zoli garson, seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Bann ti zenn fi fer atansion, seki kontan zoli garson, seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Touletan kan li al dan bal, li napa al pou danse, li napa al pou amize, li al dan bal pou li tir lay. Ler finn ariv dime matin, ou a trouv li dan gran sime, li ape rakont seki pa ti ale, ki dan bal ti ena kanibal. Bann ti zenn fi fer atansion, seki kontan zoli garson, seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Bann ti zenn fi fer atansion, seki kontan zoli garson, seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Telman ki li swiv lamod, dan so likou li met lakord, li met brasle kouma menot. Ou a dire li pe al pandi, fale ki ou get so labiman, touzour kalson pat lelefan, so semiz kouma tapi, so seve kouma pousari. Bann ti zenn fi fer atansion, seki kontan zoli garson, seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Bann ti zenn fi fer atansion, seki kontan zoli garson, seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Seki tant lor zoli zenn zan, sa ti nwar la ena papa zanfan. Et voilà, mes chers amis, nou finn ariv mo dernie sante pou se swar, kouma zot konn tre bien. La, mo bizin retourn dan lezane 2000, parski demin, zot konn tre bien, demin, se lane sinwa. Alor donk, kouma nou dir, à tous les Chinois de l'île Maurice et à travers le monde, et surtout les Sino-Mauriciens. Alor donk, mo swet zot enn tre bonn ane. Kouma zot dir, se Kong Xi Fat Choi, mo swet mo dir li bien, Kong Xi Fat Choi. Alor donk, bonn ane a zot. E vwala, mo ena enn ti sega mandarin ki mo pou zwe li, e mo swet sa fer zot plezir. Alor donk, vwala, se ma dernier chanson de ce soir, e zis apre sa, mo vinn dir ankor enn fwa, bonn ane, vwala. Bonn ane a tout les Chinois mauriciens, les Sino-Mauriciens, e tou bann Sinwa atraver lemond. Kong Xi Fat Choi a zot, e vwala, nou ale toutswit. Pierre 看我们的脸，也看我的头发，也看我 Mo Et voilà, mes chers amis, encore une fois, à tous nos amis, nos frères chinois de l'île Maurice, le Chino-Mauricien, et peu importe kote sa zot ete dan lemond, ena dan Lostrali, ena dan Langleter, ena dan Lafrans, ena dan Kanada, un peu partout, éparpillé. Alor donk, mo swet zot enn bonn ane pou demin, e mo espere ki lane serpan pou aport zot boukou de boner. Alor donk, ankor enn fwa, mo dir zot gong xi fa cai à tous les Chino-Mauriciens. Alor donk, e vwala, mwa, mo donn zot randevou vandredi à partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice pour Séga Sans Frontières. Alor donk, zot konn tre bien, si zot anvi partisipe dan Séga Sans Frontières, zot ena pou avoy mwa zot de ti sega, de ki posib, zot avoy mwa zot de ti sega. Koumsa, lerla, nou kapav, on va dire, met li pou zot vandredi. E donk, zot gagn ziska zedi swar pou avoy mwa zot ti sega à jouer sur l'émission de Séga Sans Frontières le vendredi soir. E vwala, mo espere ki lezale de souvenir Sawali Sega finn fer zot kontan, bann sega ki zot finn tande se swar. E vwala, mo espere ki sa pou kontigne dan lasemenn prosenn, le mardi prosin, avek bann ti sega de souvenir ki pou koumanse à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Lemision zot konn tre bien, Sawali Sega. Sur ce, mo dir zot bonn nwi, bye bye. Si zot pe al dine, bon apeti a zot. E si zot pe al dormi, dormi bien. E vwala, fer de zoli rev ziska zot retann mwa vandredi prosin pou lemision de Séga Sans Frontières. Sur ce, mo dir zot bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.